Oh, ang olo kaijak khe no yakhai ma thang ni khatang khatang wngphio. Mukti klai ti klai ti khe. Hingke no kapaikha? I. Wah, ya, phadang ma baba. Tadi. Second time maisana hablai. Paikha ang pura last o tabuk. Ang tini hai khe kalbari waisa maisa. Sam solainai chwng tabuk o jaga o. Bora kwnwi da solai solai na chwng kwnwi da solai solai. Hello guys, welcome back to another new video. Ang tabuk hwnkhe para phaijak tini phai para o. Phungo sokpaiwi khe, haino dopra kapra sama phaisio para. Nokni wngkhuma dopra kapra hwnkhe ang nokni simi video khai phaijakliya tabuk hwnkhe. Ready wng paijak ang, bo thang bai ready wng tong tonga. Hingke tini hingka hingke Kailabari tongo, darani ta amani bini kakani busuk kwlaio ta, ama song cousins ni bwsa. Hingke bini Kailabari hingke chwng amo bagwi phailaimani, tabuk hingke jotono tis thangbaikha, ordek to thangbaikha no, mama song thangkha, kwkwi song thangkha, jotono ready wngwi hingke kaisa auto o chwng chaklaiya wngwi, hingke chwng khe torokha ta ama ang bai simi tongsio tabuk chwng last o thangsinai khe borokno twnwi rwi phaiwi teisa naphai phini chwng auto. Hingke aboni chwng auto naising tongo, ang khe pai ready, ready wng paidrop. Bike hingke ang pai tongkho, tak phano bo ready wng baiya kho. Tini bo phainani bo kisa late wng thangkha chwng. Phung aisi siri phainani tongmani se ta. Kalbari kainani bo time tam sanai diporo kwlai o ta sari bo hingke ang dati sokpai nango hingke. Amon rignai rok bo ani romang se ayang o ta tola o supnani hinwi aro kaphaijak blouse rok bo ang se tubui phainani hingke dati phainango hinwi. Dati bachanai masa bachai se malai ang tini phungo miya horo bo late wng sukha hor thuk sukha ang miya thumani. Tinta da bwjan tam khai iko o dress subui tongo do ang miya. Ani o dress ta paiya ta, ani cousins kwkwi ta bini banda bo blouse subui tongmani, bini bo paiya, ani bo paiya dress buini subui tongwi no, tai maliya hingke ang sub maliya. Hingke hor wng sukha ang omo subbainani miya pura hor thuk sukha. Late wngkha ta thunani hingke tini phungo bo bachanani late wngkha hingke bachai maliya tini phungo bo. Hingke phainani late wng thangkha chwng, phaikhe no hai phat phat ma pailai sukha. Hingke tabukhe ready wngwi naising tongo, naising tongo, phaikhe hingke twi tubu kha, ang porkhe ready wngkha. Nokni borok no bo ready ma khai hingke wngya naithogwi tongo. Kisa kisa ba khaini mukul wngya hai phano. Hingke tonmani tei khum beri se maliya bo clip u pin to haijakliya tei se bini khajuya hingke ba. Iko bo hingke rignai kano, ang khe lehenga kano, bini rignai khe iko bo. Bo khe rignai. Rignai song kanna rwngya borok mangni mangni ano. Choli tongo ang. Tangwi. Ang rignai kaham kan. Oh, tei bwswk kaham kanna sono rignai ang kanna rwngliya. Bini amo jephru phano amtwi, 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 amtwi. Amani khumsna hari iko kengwi tongo khe. Ukulok nai nai. Hibi khe. Yang nahagare, naigena, naithok tongkha. Bapre, blue color bai blue color wng tongkha le nwng, yang thani. Photo buja lai narok ta bo. Oko ana ama. O, sitra tibu. Na okhum naithokmani sinro. Eko ana ama. Bono miya rignai kaisa pairok phaimani. Tongkha ama riko twi kwi tongkha. Thik khe rigna riko to. Eko bwkha ani bai. Bini khe look amtwi hai wng tong. Sa tam sai sai sa na ta tam ar sa tong sa. Photo bui tong bono bo. Eko bwkha ani look naidi full. Lehenga hwnka hwnkhe to ang subiya. Obo simi subina ang sakani. O lehenga to alka tongo do aswk jora khai ang hamjakya obo tamni yaktwk bara khai hwnka ang hamjakya hwnka omo hai khe subina kata same color bai. Ukulogo hwnka hwnkhe obo design. Eko sini auto sokpaikha. Thangsinai chwng tabuk. Tang kwlai ni tong se. Ama nale gulap kwchaya. Bwkhanai sol sol bwla aswk kaham khe kwchaya ta. Kwchaya. Hindi. Kunung ya. Tha. Makeup khai khe satung kwbangma ha rok ma thango. Hingke ang bai kalbar sugini swkang makeup bai jotono thangbai sini nale. Oro khela choli tongo sini ta ground no, no gana o. Ja khela choli tongo. Sakwaya jang. Otoni khudrok himi thang tongo. Ai nahare o clip no nwng tei kaisa yang tike ri ri. Omo hai clip wngya U pin wngna nango. Onde khe rimaya da tei kaisa. Bwkhanai kwchaya khengjakni bagwi. Ihi ama khaju khajak hingka se kwchao. Obo bwkhanai se kwchaya khaju khajaya. Abo ang clip o se beri rwo, ang no clip beri rwma jaga. Oh, no, ang bai clip ri. Iya, ang no se clip ri rw, ang bokhorok ang clip nahari ko. Amo ano ani dol gift rwmani se clip. Abo se bo, bono ang bori rwkha ta. O clip ang mankha hamjago bono hinwi mano ang khe tei boliya. Ang na phunukgani do naithok sukha ano ani dol masa gift phaimani se bo. Clip oro khum gwnang khai le lai thas pura. Chwng phatima sa, phatima sa twi khoknai rok tabuk yang twi chikon chikon khe him thanglai twi chikon chikon twi khoknai rok. Gasung gata kaitira kaikha, kaya kho, kaya kho, nale taus twi khogwi phailai druk chwng hinwi. Aswk ang khe kalbur manjak liya, kaima nukla khan to. Aswk dati dati him tonglaimani hinkhe ba. Jespan dati hindi bwrwi rok kwbang tongma jaga o doi maya. Iko yang khe mami bo sajak, chwng sokpaikhe kalbur sokpaikhe laising sing swkang maisa se hablai. Phungni simi maisa jaya ko ang mai kusuka. Je basa phungni simi maisa. Mane basa khen phaikha hwnkhe bo maisa jaya. I yang kha mua. Mua. A mua. Yang o hai hingala. Hai hinde. Diganta khe tisma thangano bini exam gana tuition thangai bo maisa. Yang kha kwkwi. Kwkwi. Huijak mwkhang. Size tong mayang. Mui. Gudok chakhwi thok suka. Mangso. Dal bai sum chao bo. Photo bujang photo. Emo photo bujang to. Yang bujang lagi na. Bo thaijini sai tongo ano, mayang ni vlog nai, photo bujak ai hinwi. Ayang kaitongma jagani chwng phai paikha tei twi luphuru thangano. Kisa mai chamani ang khe hojom wngya wngwi tamo bohok tin tin hinwi tongo. Ma tamo hojom wngya wng thang mai chamani. Thuta sai nasago. Ang hai nini chaya tongmani je o Digonto logi san tongkha bini tuition tong bwla ang khe bo tuition o ma thangnai hinkhe thangkha tuition o. Hinkhe tuition ma thangnai hinkhe bo bai bo bai baksa sai pai sini nini ta mami bo bo saichung jago nai hinkhe sai pai rikha. Ta khe aram nangya wng tongkha. Borok bedio sitok borok sikok kai tongo tabuk, danwi tonga, phaima tongo. Hinkhe oro twi luphuru tei se naiya wng tongkha ta tabuk dan rok bulai tongo kwbang. Ang oro tabuk kanya kwtalni sofa kwtal o achugwi tongo iko, bini manwi naithokjak bai sukha ang, nokbo ekdom room kwrwk kwrwk wngwi hamjak sukha ang nokbo. Hinkhe Hwnkhe tei manwi bo jotono fit fit bwla hwnkhe aram nango swkha naithokjak swkha. Yang bo aswk coffee swnamwi manwi gene bwkhwi phai tongkha. Motom bahai manwi coffee hwnkha hwnkhe haino bubsao ang cha bai coffee hwnkhe. Coffee hwnkha hwnkhe ang o hai phatar rogo sarik time rogo hwnkha hwnkhe coffee no aram nangjago tei ta strong khaina hwnkha hwnkhe. Norok obo kisa phunukgano ang kanya kwtal manwi bahai bahai tong naithok naithok se bini manwi. Omo sofa oro bo kaisa kwtal saimya omo kanya da kanya ya do. Omo bo kaisa sofa tongo bobo jano. Eko obo sofa. Phataro bo kaisa nugo hwnkhe bobo jano sofa bobo tamo saimya ang bo belai kanya tubu. Hwnkhe na bo bang da tubai ang bo saimya. Hwnkhe eko omo bo ang sofa naithokjak kha omo khe kath ni sofa. Omo naithoka. Yang khe table omo khe TV tei omo khe TV unit. Omo thasaka hwnkhe room bo ang omo drawing room kwrwk sangwi hamjakha ta. Coffee nungna coffee. Eng asuk yo. Ana lama coffee nungna hinai. Asuk a coffee gara asuk ni ang. Nung nungya. Da ka. Sung nungya kana. Coffee. Koi cup nungya? Dui inter. Tabuk dui cup hwnkhe ulo khe. Ama, dui cup nungna phubo coffee. Coffee nungkhe bwslai thukujago ang, tangwi kutung, mane belai kutung twijagwi maya ta nungwi maya. Kisa thanda kan nung phan jak kogwi thangjago bwslai, kogwi thangba. Alo tanda Kalbari khorang, a Kalbari kaham khorang khna kang, kapna muchungo. Ekdam na, o ang bo olo kaisa dam khe ya khe ma thang ni, khakang khakang muktwi klai tik klai tik khe. Hwnkhe nung kap paikha? Kap paikha tini na? Wani. Nini nini phuru hwnkhe nokni kari manglo bwla hwnno. Kabi mangsi tongano. Salja salja thangnai. Lengnai. Ihi amtwi ni ya. Mane kainani swkang to khamtani ba kanya nai thang phuru bedi ta utum no phai phuru ta. Ngano aphuru kari su phai manglo bwla ha. Aphuru muktwi rui rui mangno. Ri thuklu phai waisino. Bokhorok sasuka, strong ekdom coffee. Amtwi aram nangjago ang strong. Nagari yang go. Na, kom moi phunukha de. Nagari naithok mani moi. Wai, ye phadang bai babam. Tade. Babam phadang bai. Mwsana mungjai tongkha. Photo bujaklai tongo chwng o jaga. Amsa photo kaham phaiya hinwi bini bong tong hayo buri buri waisa buri waisa bai bui wngjak hinwi. Omo hai khe bukhuti wngo, omo hai khe bukhuti wngo hinwi hino. O jaga bujaklai tongo ta photo booth duita swlamjak tongo o jaga kaisa hwnkhe o jaga o tei kaisa khe o ayang side o ayang side ni hwnkha hwnkhe ayang side ni hwnkhe ani ri bai decoration mili tongkha abo khe ang aro bachagwi rai riya. Oro kaisa photo booth tong o decoration colour bai ani ri colour miliwi oro tisi bachajak riya ang lachimani. Yang khe red colour bai white colour ta. Photo bunai, photo bujagwi henda. Basi yang nahade. Yang photo bunai. Ego andara bayan basi kedal. Ui, ma srak jam ke naha jamani sui. Naithokmani londa bwrwi de chwla khe bo? Chwla da. Londa nahagre hem boi ma hai basa ubai. Tau sran simi nahare basa mane. Teisa khale khe tira basa. Ngam kha nana. O nokni nana. Nai kaham abo. Sabo solai nai chwng tabuk o jaga o. Bora kwnwi da solai solai na chwng kwnwi da solai solai. Sablai sa sablai nai. Chwng kusu kusu yango laisa, oh, lainwi. Nwng to lainwi ya. Lainwi. Borok hwnkhe laisa bai lainwi bumung borok bo akhe no. Bini lainwi hwnkhe kusu wngkha ta, laisa hwnkhe okra. Iko, borok twi solai nai le. Solai liya le norok kubui no, aide chwrai phuru solai borok, tabuk aswk solai liya iko. Chwng, ai, chwng twi solai? Solai jago. Twi solai chwng? Solaio. Solaiya? Solaio. Chwng solaiya ta norok haini ko. Chwng norok haini solai je, chwng solaiya bole hinma sao. Bui bai norok tam solai solai, swngjak? Swngjago. Norok aphe da, hinma swngjak? Norok school o nang joto sini nana. Norok school o kasing nana. Sini ke aige school o. Bui chwng sino teacher class naiya, alka class sini rok pai sino. Chwngno jotono tangkhe chwng kwnwi solai solai bla, hwnkhe bui jotono naina phaikhe chwngno. School o ma thangma. Bai school o thangma ta. Bai khe waisa school dress se swlai phikhe. Oh, ang o bini hamjak. Hwnkhe nwng tere hamjak jan bini bumung bai tere ringjak nang. Ha, waisa phuru mwsana hinya, bai songni school thangkhe ta, borok tei dress songno, aku songno, hano ta mwsana dress kali bai to ha. Hwnkhe, tongo ni mwsao no chemera, ano bo bui. Palmali ang bo. Ang bo mwsakha, bo mwsani. Bini dress lai bagwi tongo, bo mwsanai ta. Dress lai, dress lai, dress lai. Laisa lainai. Tabuk sai. Tam norok oro aswk tongbai khe petak petak khai. Hor wngkha noita tamnai khe ang khe chwng tabuk mai cha phi khe chaui thang sinani se. Mai chanani hapna naitong phai teisa horni mai chana ta. Je phai di borok kisisa mai cha man chwng khe ukhwi ma wngkha phi khe teisa tabuk thanga swkang mai cha thang sinani nogo thanga swkang. Hingkhe nogo thanglai sini chwng. Second time mai chana hablai sa. Mai cha thani. Bui ekbar ekbar sao, chwng duibar duibar mai chao. Ang bo kisa sai thangnai ulo khoro khunde se ang je di poro sa phaima nung. Ang hai thuna kusum suka nogo thangwi kwtal sama kwlai sinai. Ang hai so koyek din muktwi. Ang o koyek din muktwi paiya mang se. Ri subui manma tongma bagwi ta paiya man bagwi o kalbar bo bang so koyek din hwnkhe ba. Muktwi paiya mang hor hor ri sugo dan mai se basa basa ri sugo hwnkhe ba. Choi. Thuna gungjai tongo. Yang khe moisom. Bwsalai tonglai? Ehe. Bwkhwi simi chanai? Tangwi? Oh, yang Digonto. Chwng bai aswk saya Digonto bai. Sidu, bini bo aswk chana pora. Sabjan bin je kada mui plang plang ai jol dagwi tongo. Ai ogolo aswk chana. Chwng bai aswk chana saya. Bwrwi rok mo hwnda aswk chana saya sido. Bol sai chwng sala hwnkhe ba. Ha? Botol chikon rwjago. Chwrai rok manta khe botol chikon chikon to jaga. Tabo botol chikon rwnai te. Botol chikon rwjago hwn jol bo. Tabo botol chikon manai te bo. Mane sajak mui plang mane bui lai khe nata mui ti hwnkhe nang khe bin jacket to abo jol dagwi tongo. Chwng bai aswk mai chana saya. Chido sintan dos. Piyang sok khe, twi sok khe, salad sok khe. Mui tau phunuk sirang norok kaham kaham khe. Ha? Sino line chan joto dui bola. Mui hingke chakhwi simi narwkha ang. Yang khe gudok tongo do, tei dal tongo. Ang narwk riya da chaliya tei. Chakhwi simi narwkha. Mangso sok khe. Ano papar duija duija, ang tei duija narwkya do. Iko bini no sok paio. Bini gana aswk ang lapung sal jotono. Ano mung bago bo. Chakhwi thok sukha, mangso bo thok sukha. Ang bai partner mangso thok suk. Paikha ang pura last o tabuk. Ang tini hai khe kalbari waisa mai chaya kho, kwchak kwchak hai. Dibor sa phuru bom tino, tini bom tino. Ta khe misti chana tongkho, tei lebu najak ang o khlai se nokha mangso samani. Tongkho mwkhwi, tabuk rwphai. Chai pai gana hwnkhe paikha chwng. Ko bong piyang. Ko ang sabai khe mai, pura kwchak. Moisong bo sabai kha. Moi norok mui da thokjak kha. Tam thokjak khuka nwng joto sai. Chakhwi. Abo joto thokjak mui. Pun bahan bo thoka haphano. Ah, pun lang se saimaya ba. Ang to pun bahan se saimaya. Mui thoka na mami. Ang thokjak. Mwkhwi bai chakhwi thokjak kha ang belai. Ang hai chakhwi thokjak kha. Muya kwrani chakhwi. Muya kwran chakhwi ma thoka. Himtho. Yak sui gena chwng. Ang yak phuli. Andra gundra chwng sui yango. Tamo? Tho, tho, moi, tho, na. Thangka, tho na, na. Thangka. Ai, hello.